Somoto. Maravillas para disfrutar. Historias, mitos, leyendas. Al caer la noche en el cañón de Somoto, es una oportunidad para disfrutar las maravillas de la naturaleza. Sorprendidos con la atención, estar con la música y alrededor de una fogata. La vida nocturna, alrededor de fogatas con música campesina, gastronomía local, es atractivo para nacionales y extranjeros. Los comunitarios cuentan sus historias, los mitos, las leyendas, todo lo que verdaderamente vivimos nosotros en la comunidad, historias del cañón desde que el cañón se descubrió. Entonces, eso es lo que pregunta, por lo menos ahorita tenemos gente americana, ecuatorianos, españoles, y están con nosotros pues en esta actividad y seguimos trabajando con esa actividad. Son un montón de actividades que estamos trabajando de noche y es como un inicio pues de año 2020 que vemos que tenemos paso derecho y es cantidad de turistas que están entrando y extranjeros, muchos extranjeros. Este sitio es reconocido internacionalmente, encantador para quienes se deleitan del turismo rural comunitario. Nosotros vivimos en un carro y venimos desde Chile en el carro. Y bueno, va de pasada a Nicaragua y la verdad es que nos ha encantado aquí. Oh, muy hermoso, sí. Anduvimos San Juan del Sur, Playa Madera, Playa Hermosa, toda esa zona del sur de la costa. Ahí en Granada estuvimos también con acá los amigos chilenos. Ahí nos encontramos, sí. Porque venimos viajando también en camioneta y con los chicos ahí nos vamos cruzando en diferentes lugares y ahí en Granada nos cruzamos y de Granada ya nos venimos para acá. Pero teníamos muchas ganas de visitar el cañón de Somoto. Sí, nos lo habían recomendado. Mucha gente nos recomendó y bueno, mañana vamos, de hecho, todavía no lo conocemos. ¿Mañana van? Sí, mañana vamos a ir con un guía acá, Anastasio, que es una persona acá de la comunidad y bueno, nos va a mostrar, vamos a hacer el recorrido largo, así. Los viajeros internacionales disfrutan de las noches culturales, descansan en sus casas rodantes, confiados en la seguridad que impera en nuestro país. Y la gente muy amable, fantástica. Esa es la mejor experiencia que se lleva. Sí. Cariño de la... Sí, nos interesa regresar un día. Con imágenes de Germán Alfaro, Eric Barrantes, Crónica TN8.